Selon vous, que fait le bruit d'une oie en colère? Scène du bébé phoque qui a perdu sa mère. Maman! Maman! Que fait un bébé canard quand il a perdu sa mère? Un bébé, je sais pas. Coin, coin! Le cheval attend le cavalier. Qu'est-ce que tu fais? Scène du Tulkun quand il rencontre un personnage dans Avatar. Le saumon n'a pas réussi à remonter la rivière, il est donc sur la berge. Aidez-moi! Un chat qui fait sa toilette. Miaou. Mais tu passes devant un portail où il y a un chien agressif.